Senin vazifen kendi kendine mesuliyet almak mı? Yoksa benim verdiğim vazifeyi yerine getirmek mi Bamsı? Ben orayı terk etme dediysem, cihan yansa da, üstüne yıkılsa da terk etmeyeceksin. Gayrı her cenge gittiğimizde Bamsı benim buyruğumu tutacak mı diye mi düşüneceğim ben? O nasıl söz beyim? Senin buyruğunu tutmamak da ne demektir? Tutmadın! Buyruğuma itaatsizlik ettin!